Esta es la lavadora LG Turbodrone. Esta es una lavadora muy buena, pero por falta de mantenimiento presenta un ruido desesperante como este. En este video te vamos a enseñar cómo solucionarlo. Sí, claro, porque cuando ella empieza a dar vueltas empieza a sonar, pues. Ponemos de costado la lavadora y le aplicamos un poco de grafito en polvo en la transmisión. Listo, entonces vamos a lubricar el freno con un poquito de grafito. Listo, ya con esto nos quitaremos este molesto ruido. Ah, me molesta. Ah, pero no se hizo la grabación echándole el grafito. Ya tenemos. Listo. Con este sencillo método el ruido ha desaparecido de la lavadora. Ahora la lavadora volverá a lavar y centrifugar como antes. Nos gustaría recibir sugerencias para próximos videos. Por eso no olvides suscribirte.